Kondedwa Ambuye akudalitseni kwambiri. Ndikhulupirira kuti mukundimva. Mwina simungakhale inu nonse nokha, koma kumalekezero kwa Malawi, kumalekezero kwa dziko lapansi, ngakhale kumalekezero kwa area 25, ndi abale onse amene muli nawo pa line. Katemera wa COVID-19 ali ndi maziko onse a Satana, ndipo cholinga chenicheni ndikuwapembedzesa anthu mafano, kotero kuti si chinthu chololeka kwa munthu wa Mulungu kubayisa. Katemera uyu ndinalankhulako mu audio ina kuti adakhala pansi anthu amenewa, kapena ndiyambe ndikuti akadakhala katemera wamba nanga meeting ya 1997 mene ankakhala pansi kukambirana za chimene adzachite pofuna kulilowetsa dziko mu New World Order. Ankakambirana chifukwa ndikuyika kuti idzakhale nthenda. 2007 anatsimikizirana kuti poyenda kubwera matenda, ndipo pamene tizidzakakamiza anthu kulandira mankhwala kudzakhala kuti tikwalowetsa anthu mu dongosolo lathu latsopano, omwe udzakhala muyezo wodziwira anthu amene akutilambira ndi anthu amene sadalambire Satana. Zokambirana kuma meeting achipembedzo cha Satana. 2012 adakhalanso pansi ndikugwirizananso chimozimozi, pamene padapita pamwamba kufika ponena kuti tikuyenera kupanga multi-purpose satanic temple, mmene anthu osiyanasiyana zipembedzo zosiyana zalambira chinthu chimodzi nadzatilemekeza ife. Nayala ma strategy awo kuti padzakhala mamaski, nkuyambiratu kuwapanga mamaskiwo ambiri kuyambira mu 2018 kumapeto, mene timafika 2019 nkuti dziko litakonzekera kale za mamaski ochuluka. Mene tikulowa mu 2019 nthenda yatipeza ikubwera ndi zolinga zomwe anagwirizana mu 2007, anagwirizana mu 1997, ndikuzagwirizananso mu 2012. Sokondedwa, ine ndi chithunzi chonse choti nthenda imeneyi inachita kukonzedwa ndi cholinga choti ithandizire kulowetsa anthu mu New World Order. Mwina mwaona pa Facebook ya bwana wathu wanena kuti yani, tsopano tili mu New World Order, tayamba dongosolo tsopano. Uku kumene amakakambirana posachedwa pompa ku Glasgow pa 1 November pacha, zimene agwirizanazo kwangosala ayambe kuzipanga implement. Zina zimene zikufunika ndalama ayamba kugawana ndalama ngati kusonkhanitsa asilikali ambiri ku dziko lapansi. Akamaliza kupanga mfundo zawozo ndikugwirizana chimodzi, ndikuti tsopano chochitika chimene anthu okayika kuti corona si chinthu wamba chiyamba kuchitika, ndipo m'maso muyera posachedwa kwa anthu amene akuganiza kuti vaccine ameneyi ndi ofanana ndi akatemera onse ambiri amene timatemeresa ku dziko lapansi. Choncho okondedwa, inu ngati m'bale wanga pofuna ine kukuyankhani panokha, katemerayi musatemerese. Lolani imfa, lolani ulova, lolani kuzunzika, lolani kuphedwa. Ndi chiyeso chathu cha nyengo ino chimene chikutilowesa mu chizunzo. Ambuye akudalitseni.